qu'on eût cru voir tourner et flamboyer dans l'ombre. Les signes monstrueux d'un zodiaque sombre. L'hippopotame lourd, Falstaff à quatre pieds, s'adressait gauchement sur ses pattes massives et s'épanouissait en gambade lascive. Kidjat, avec ses moignons estropiés, sautait comme un crapaud. Les boucs, plus un gant, battaient des entrechats, faisaient des rondes jambes. Une tête de mort, à pattes de fourchu, trottait par terre, ainsi qu'une araignée énorme. Dans tous les coins grouillait quelque chose d'informe. Des vers rayaient le sol gâcheux.